Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 k'awꞈ mehˍ a pa 25 nyi, shiˉ nyi, mvuhˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 11, Bon maˍ ve liꞈ 15, ka naˉ 11. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ-oˆ. Microsoft ve shaˍ hteˇ lonˉ hpehꞈ ve Bill Gates, yawˇ awˬ to ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 2045 hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tanˇ piˇ-a tuˬ ve ceˇ. Hk'aˬ ma ma ca cawˬ tuˬ le k'o, 200 billion cawˬ tuˬ yoˬ. 200 billion hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le k'oˆ k'o, 1889 hk'awꞈ hk'e htaˇ, Andrew Carnegie bvuhꞈ taˍ ve liꞈ htaꞈ yawˇ g'aw ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve chi, shaˍ hteˇ hpehꞈ leh suh ve yaꞈ taw tuˬ cawˬ jaˇ k'oˆ ve le. Shaˍ hteˇ hpehꞈ suh ve chi yaꞈ taw tuˬ cawˬ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ a pa taw, yawˇ kaꞈ suh htaˇ gaˬ k'o, shaˍ hteˇ maˇ hpehꞈ suh, teꞈ chiˉ kaꞈ teˇ pehꞈ teˇ k'uˉ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ te suh tuˬ ve, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ tanˇ piˇ-a tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Tanˇ piˇ ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ ca ve awˬ pon, naˆ tsuhˇ te tawˆ ve teˇ hpaˍ awˬ pon leh, haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ yawˇ tanˇ piˇ-a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu yawˇ hk'e yawˇ ca g'a leh yehˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ-a leh suh ve awˬ yaꞈ taw tuˬ aˉ cawˬ neˬ tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve k'o, chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ caˇ ve ngaˬ ve mawˇ ngaˬ suh k'o ngaˬ suh kuiˬ miˬguiˬ hk'aw keu-a laˇ k'oˆ ve chaw lehˬ, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e maˇ k'oˆ law le. Liꞈ hpu hk'aw lo mawˇ jeˬ hk'a biˇ shaw hpoˆ-a leh suh tehꞈ maˇ k'oˆ law. Liꞈ hpu hk'aw lo nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo shaw hpoˆ ceh tiˉ k'oˆ taˍ ve law. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ tuˬ ve ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ haˍ g'awˇ ve chaw chi maˇ mehˇ-o ve yoˬ. Chaw cawˬ ve ceˇ, haˍ g'awˇ ve chaw cawˬ tuˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ ve chaw cawˬ chehˇ tuˬ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Hk'e te leh nawˬ hui, hk'e te leh yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ la ve, g'a veuꞈ g'a deh la ve, yehˬ daꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ sha a shaꞈ teꞈ ve hpehꞈ sha laˇ htaˇ, nawˬ hui ve chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve htaꞈ ga piˇ mehˍ. Chi ngaˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve, chi ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, haˍ ve g'awˇ hui ve chaw teˇ hpaˍ ve hpu kuiˬ peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo nawˬ haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ chiˇ piˇ ngaˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve le. Haˍ g'awˇ ve chaw hpawˇ G'uiˬsha chehˇ-aw k'oˆ ve. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo kaꞈ, haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ veh k'ai jaw k'ai ve maˇ ga piˇ ve chaw lehˬ, hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Chiˇ mvuh liꞈ 34 awˬ tawehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ taˍ ve, haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hk'anˇ hkawˇ leh kuˬ hawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˍ paw cehˇ te leh naˬ ve ceˇ. Nawˬ hui paw sha ve hkawˇ maˇ heˆ. Haˍ g'awˇ ve chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na chehˇ ve k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve lehˬ, haˍ g'awˇ ve chaw k'oˆ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ loꞈ e tuˬ ve yoˬ le. Awˬ paw sha ve chaw k'oˆ ve kaꞈ nawˬ ca leh g'a leh g'a k'o cawˬ la tuˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve bon maˍ ve liꞈ hiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, nawˬ hui caˇ gaˇ ve htaꞈ g'a caˇ ve, veuꞈ gaˇ ve htaꞈ g'a veuꞈ ve, chehˇ gaˇ ve yehˬ daꞈ daꞈ g'a chehˇ ve, ceˇ paˍ ca g'a ma hk'a biˇ cawˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh paw sha la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui cheuˬ leh g'a ve tehꞈ taˇ dawˇ. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve chi pa taw awˬ bon ve teˇ hpaˍ chi awˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ-oˆ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ, mawˇ jeˬ maˇ cawˬ leh haˍ g'awˇ ve chaw cawˬ ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh haˍ g'awˇ ve chaw cawˬ ve, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve pa taw, co ha awˬ g'aˇ i leh haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, shu nyiˉ tiˍ leh baˆ tiˍ aꞈ piˇ ve pa taw tu maˇ gaˬ leh haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw cawˬ ve. K'o nawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ pehˬ piˇ tuˬ g'aꞈ loˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ tuˬ g'aꞈ loˍ ve yoˬ. Co ha awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon co ha awˬ g'aˇ piˇ tuˬ g'aꞈ loˍ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ chaw hk'a shuˍ ehˍ k'awꞈ uiˍ k'awꞈ mvuh k'awꞈ tu la tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve pa taw, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ-oˆ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a yeˇ tehˬ ve awˬ lawn k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, haˍ ve chaw maˇ jaˇ ve pa taw yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, nawˬ hui haꞈ ve g'awˇ ve chaw maˇ maˇ g'a henˇ yuˬ tuˬ ve, haꞈ ve g'awˇ ve chaw hk'oˆ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ g'a te tuˬ ve, hpu shi caˇ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ suhˉ maˇ g'a jehˬ tuˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve, g'a hkanˍ ve hpawˇ G'uiˬsha chehˇ ve, haꞈ ve chaw ceh tiˉ g'a hkanˍ ve, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ k'o hpu shi cawˬ a htoꞈ ma, hpu nawˉ a leh k'ai ve, hpu nawˉ a leh coˬ tcuhˉ ve, hpu nawˉ a leh yaꞈ k'aw hk'aw ve, hpu nawˉ a leh shaˉ suhˉ taˆ ve pa taw hpu cawˬ paˍ tiˉ g'a ve, haꞈ ve g'awˇ ve chaw k'o g'a hkanˍ ve tiˉ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha chaw g'a hkanˍ ve hpawˇ lo chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw chi hk'e ve g'a hkanˍ ve chaw hpawˇ G'uiˬsha chehˇ ve le. Teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ hpanˍ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le paw la htaˇ awˬ k'o nyi paw la ve yoˬ. Suh k'o awˬ k'o nyi suh tuˬ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ yuˬ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ taw awˬ hk'aw lo nawˬ paw sha jaˇ leh yawˇ haꞈ g'awˇ jaˇ leh tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, nawˬ paw sha jaˇ leh hpehꞈ sha jaˇ nawˬ a loˍ te chehˇ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. Chaw hk'a shuˍ g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e le, haꞈ ve chaw htaꞈ ga piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve a mehˆ awˬ daꞈ leh tawˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ hpanˍ leh awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ ve yoˬ. Paw sha ve chaw kaꞈ nawˬ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh peu-eˬ tuˬ ve yoˬ. Haꞈ g'awˇ ve chaw kaꞈ teˇ geh peu-eˬ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Facebook nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha ve chaw leh yehˬ, haꞈ g'awˇ ve chaw yehˬ, paw sha ve chaw k'o yehˬ lonˉ hawˇ yehˬ hk'e le, haꞈ g'awˇ ve chaw k'o aˉ po k'o ehˉ zuhˇ behˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o miˬ k'oˍ hk'aw hk'a shuˍ g'a loꞈ-e ve, hk'a shuˍ loꞈ-e tuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ hk'a shuˍ teˇ hpaˍ ve sheˍ leh yawˇ k'ai tuˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a lawꞈ-e yawˇ te teh taˍ awˬ peuˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'o, chaw yaˇ awˬ pon lawꞈ jaˇ ve, yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lawˇ hpaꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ la ve le. Nawˬ awˬ co-e peuˬ k'o, peuˬ haˉ tuˬ ve hpehꞈ la ve le. Chi pa taw hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˉ baˬ ve, bvuhˇ baˬ ve, shi duˇ ve, shehˉ duˇ ve, hkawˉ duˇ ve k'oˆ teˇ hpaˍ te htaˇ luˬ ve sheˆ ve gaˬ la ve, awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ yehˇ ve, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ tiˍ k'ai ve, ngaˇ teˇ hpaˍ chaꞈ chiˆ k'ai ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˬ ve hpehꞈ la ve, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ awˬ chi ve htaꞈ maˇ te nawˬ hui te leh nawˬ paw sha kaꞈ nawˬ suh k'o g'a k'awꞈ baˬ tuˬ ve a. A htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha sha hpaˍ laˬ hpaꞈ ve a nawˬ te luˬ ve le. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ k'awꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ la teˇ yanˇ a htoꞈ ma k'o, awˬ yawˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve, caˬ yawˇ piˇ ve, sha ma yawˇ piˇ ve, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ piˇ ve, awˬ yawˇ daꞈ tuˬ te ve, awˬ cehˬ daꞈ tuˬ te ve, maˇ maˇ tawˆ la tuˬ te ve, oˇ ve a yuˬ leh nawˬ te maˇ g'a. Chi hk'e ve hk'a gaˬ k'awꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha chi hk'e maˇ te. Nawˬ chi hk'awꞈ iˉ shiˍ shaˉ caˉ k'o neˉ hk'awꞈ kaꞈ g'a caˇ tuˬ awˬ pon awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh ve, awˬ cehˬ chi ve suh laˇ k'o awˬ cehˬ chi ve awˬ yawˇ geh teˇ pawˆ awˬ yeˬ k'awꞈ yeˬ la leh awˬ cehˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha chaw chi hk'e te a ve, suhˆ cehˬ chi teˇ cehˬ, suhˆ iˉ shiˍ cehˬ chi teˇ cehˬ hpeuˇ leh leh a laˇ k'o awˬ yawˇ ve awˬ yeˬ ehˉ k'awꞈ tawˆ la leh, caˉ htaꞈ caˉ ma chaw teˇ co-e peuˬ teˇ caˇ yeˬ k'ai tuˬ G'uiˬsha miˬguiˬ chi g'aꞈ te leh te hpanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw lawˇ hpaꞈ uiˍ leh yehˇ baˬ ve, te baˬ ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha lawꞈ ve, oˇ ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ ve chaw awˬ pon G'uiˬsha hpanˍ ve yawˇ awˬ pon lawꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ lawꞈ ve, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ paw la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha hk'a lawꞈ te teh ve a. Nawˬ hk'awꞈ nawˉ paw la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te mehˍ aˉ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, chi teˇ hkui nawˬ ca g'a g'aꞈ g'a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw nawˬ g'a ve pa taw nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ ca g'a leh ngaˬ yehˇ a k'oˆ ve maˇ heˆ. Loˍ chehˇ leh maˇ ca puiˉ leh haꞈ ve loˍ ve chaw a cawˬ ve kaꞈ pehˬ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ, tanˇ piˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw a yawˇ a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ awˬ taw awˬ hk'awꞈ cawˬ ve hk'e, yawˇ loˍ ve kaꞈ awˬ leuˉ maˇ cawˬ, yawˇ loˍ ve ceh tiˉ g'a ve. Nawˬ caˬ shiˍ hk'aˬ nyiˇ hinˉ htuˇ g'a ve nawˬ ca k'oˆ geu ceh, nawˬ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo nawˬ caˬ hk'a teˇ kawˆ ve caˇ kuiˬ g'a tuˬ kaꞈ ca sha ve, nawˬ caˇ tuˬ ve laꞈ tsuhˆ pui teˇ maˬ hui nawˬ caˇ k'o nawˬ g'oˇ peˬ hk'aw biˇ-oˬ ve a. Awˬ kaꞈ nawˬ chi ma ma ve a htoꞈ ma te-o. Oˇ shu meuꞈ chehˇ ve, shu lawˬ caˇ chehˇ ve, shu hk'awˇ caˇ chehˇ ve, htoꞈ ma taw maˇ caˍ piˇ-oˬ, maˇ taw piˇ-oˬ, maˇ ga piˇ-oˬ. Nawˬ mawˇ nawˬ caˇ suh te ve k'o, nawˬ suh laˇ k'o nawˬ mawˇ chi a shu yehˇ tuˬ ve le. G'uiˬsha chaw yaˇ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ehˍ g'a chehˇ tuˬ, hk'a shuˍ ehˍ g'a caˇ tuˬ, hk'a shuˍ ehˍ g'a veuꞈ tuˬ, hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ leh ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ ca puiˉ ve teˇ g'aˇ geh tiˉ hpu-e leh, teˇ hpaˍ hpaˍ loˍ jaˇ ve hpehꞈ la ve yoˬ te. Chi pa taw oˇ hk'e le, ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hk'a biˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon hk'a dehꞈ hpaꞈ ve yoˬ. Jaˍ meuˇ ngaˇ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ meuꞈ suh le, mvuhˇ hpeꞈ lo poˬ ve ngaˇ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ suh le, shiˍ yaꞈ ve awˬ veˆ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ veˆ la tuˬ kaꞈ veˆ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha te ve. Leuˉ leh chaw yaˇ awˬ pon k'o biˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te ve pa taw, G'uiˬsha hk'a lawꞈ-ehˍ te teh taˍ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ te luˬ le. Mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ kaꞈ ngaˬ hui piˇ ve, chaw yawˇ hk'a gaˬ piˇ chehˇ-oˬ naˉ, yaˇ maˇ cawˬ tuˬ kaꞈ te chehˇ-oˬ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ le. Nawˬ yaˇ maˇ cawˬ tuˬ te a ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ a ve, nawˬ yaˇ kaꞈ teˇ caˉ teˇ caˉ k'awꞈ te-o chaw mehˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ g'a mehˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te taˍ ve hk'a lawꞈ-ehˍ te taˍ ve htaꞈ awˬ bon hk'a caweh yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ yoˬ le k'oˆ lehˬ, haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ga piˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ na yuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ leh, awˬ bon g'a tuˬ ve kanˉ htaꞈ nawˬ te peuˬ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ hkawˇ k'o, teˇ hk'e tawˆ leh nyiˇ hk'e cheˆ ve naˉ, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ nawˬ ga piˇ-a ve chi ve aˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ te na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw ve hpehꞈ ve, oˇ ve geh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hkawꞈ-a le k'o, G'uiˬsha nawˬ aꞈ mehˆ hpfuhˇ nyi leh nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ gaˬ la ve. Chi pa taw haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ te piˇ-a ve chi aˬ, teˇ maˬ tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ bon chi nyiˇ kaˬ g'a ve G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ nawˬ na yuˬ peuˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ loˍ ve nawˬ te ve kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ g'a ve, chi taw taw daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ htaꞈ G'uiˬsha gu laˇ ve le. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ geh haꞈ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ te piˇ gaˇ k'o te piˇ g'a ve yoˬ. Te piˇ hpehꞈ ve te gaˇ ve hk'e te piˇ hpehꞈ ve, g'a yeˇ uiˍ jaˇ ve haꞈ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ nawˬ ga piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha tawˇ piˇ hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ taˍ ve le. Hk'e te leh, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. A menˇ k'oˆ ve le, awˬ daꞈ k'oˆ ve tawˇ chi piˇ laˇ ve yoˬ. G'a na leh g'a te ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e te ve pa taw shonˇ k'ai ve maˇ heˆ k'oˆ yaꞈ. G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ nawˬ na yuˬ peuˬ ve hk'e le hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ nawˬ hui hk'a shawˍ peuˬ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ponˬ laˬ htaˇ paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ taˍ ve Bill Gates lehˬ, 2024 hk'awꞈ yawˇ suh htaˇ gaˬ k'o lehˬ, yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ yawˇ mawˇ maˇ cawˬ aˉ tcuhˍ hk'a peu-eˬ tanˇ piˇ-aˉ tuˬ k'oˆ ve hk'e le. Sha hteˇ paw sha ve chaw hk'a peu-eˬ chi, yawˇ paw sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi hk'e te tanˇ laˇ k'o-e, miˬguiˬ yaˇ a shu haꞈ g'awˇ e tuˬ le. Haꞈ g'awˇ ve chaw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ geh lawˇ hpaꞈ uiˍ leh awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'aw yehˇ baˬ ve pa taw, haꞈ paˍ g'aˇ hteꞈ haꞈ g'awˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ biˇ la ve hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ haꞈ ve chaw htaꞈ ga piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ haꞈ ve chaw htaꞈ ga piˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui g'a cawˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'awꞈ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ na ve bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te sheˍ kaꞈ, ngaˬ hui haꞈ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ G'uiˬsha tawˇ piˇ laˇ ve cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ ciˉ caˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yehˇ ve hk'e loˍ ve chaw htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Leuˉ leh yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ tehˬ mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ na ve bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui teˇ pawˆ le le, yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, chaw mawˬ lonˉ hpawnˬ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ mvuh ve, hk'a chiˇ aꞈ ve, hk'a te ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˇ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ yehˇ piˇ tuˬ leh, bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, nyi ma co ha kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a ve leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ chi dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shiˍ fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa e ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve awˬ ceuˬ leh, caˇ mehˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ gawˬ chehˇ ve chaw kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve hk'e, naˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ gu na laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ leh chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve naˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ lawˬ k'ai piˇ lawˬ leh, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ la tcuh piˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh chiˇ mvuh chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htawˇ G'uiˬsha a loˍ biˇ la ve awˬ nyi teˇ nyi k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ leh, teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh yaꞈ tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ leh, ngaˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hallelujah, yawˇ a pehˇ ve